Hello, maupay nga kulop. Kay since kulop ko man ini yana gini-edit nga pagtaga video. So anyway, without any further ado, ako ngay-an hi Miss Watak, diri mahusay pero mainampuan. Gusto mo ampuan ko ito? Charis! So anyway, dida han Domingo, oo, nag-decide kami nga mangarigo han akon mga kasangkayan, ini nga naka-yellow nga kadangas na, ngan syempre an akon usa nga sangkay nga Almoranazon, ngan syempre niyo ubos nga sangkay. Mayugiyok, manatok, waray lain kundi hi Miss Watak. Pero diri na siya nga dat nakabusa. Amo niya it Almoranazon. So anyway, nagkataon kasi nga Domingo nga adlaw, so nanabuhay ani kami merkado. So bali, napumalit kami ngada hin tahong, shrimp, ngan hin sugbaon nga isda yesterday once more. So since lutoon pa ining amon gindara didi ha Diago 6, ngan syempre maaram man kami nga makusog it amon connection, kay baga nauumangkon kami ni tag-iya. Umangkon kami kun aadto la. Correct ko nga blue. So, amo ito nag-request kami ngadton, I mean, bugto han tag-iya nga hi Lola. Lola hiya kun tawagon namon, kay lagas naman hiya nga nagpipiang. Charot. So anyway, nagkuan kami didi talaga, nag-beg. Oo, nagmakaluluoy kami didi. Gin-ubos namon an amon pagkatawo para la hiya sumigi nga magluto kami ngadi niya lutoanan. Oo. O, kun nakikita niyo didi, human na namon nga hugasi an tahong, ngan pantanggalan an shrimp ngan, to be honest, yes, to be honest, talaga, first time ko talaga maglimpyo hin shrimp. So, wala akong idea kung paano yan lilimpyuhan. So, an akon ginbuhat, ginpan-utod kon ulo. Oo. Correct. So, bali an akon usa dida nga sangkay, ito nga akon kabulig panluto, hiya an nakatoka panluto. Kay nadiri it panrasa it akon kaluto kay maan. Nagmaan gud hiya. So anyway, kay dumaraga, pumikat an ak mga upod. So, ako liwat ani an nagbarubantayan amon linuto. Syempre, inspired ako kay nakita kamo ito nga bata nga lubas. Diri ti ito nga mga amo. Charot. Charot lang, so bali mga patod ko ito dida. Oo. Ito hiya nga lubas nga ilo tawhay, naaapo ito ni Lola. Oo, hi Andre. Yes, yesterday. Oo. So, talaga, nagbiro-video la ako ito dida. Waray ako kasi salabutan hin pagluto it shrimp. Pero kun i-try ko, kaya ko gani. Kay kaya ko ngani gugmaon ikaw. Charis! I-cut ta ini kay may nagamol. So, adi naman, so anyway, asya ngay-an nga ada hi Andre, an ilo tawhay kanina nga lubas, kay hiya is nagpriprito hiya ngada hin banana cue or saging. Yes, ira ito ginbabaligya. So, bali, an tulo hiya, an 10 pieces. So, 3 for 10. Charis! So, anyway, ito naman an amon tahong nga ginisa. Adi na liwat an amon kinuan nga shrimp nga linuto nak sangkay, di ako maaram kun may buti niya kay bagay niya hin lauya. Ihwad pa naman an Sprite diri to asya day kay kuno maaram magluto. Lagas na gud man. Ay, ba dida, anino ito ginggigisa nga mananap ka. Diri kay diri han luto, na ba ito dida an linauya karabaw nga mamantika. Adi na luto na an amon tahong, andam na ini makaon. Andam ka na ba gihap magpakaon kan Miss Watak? Charis. So anyway, asya na po ito ya. An amon naluto nga tahong, damo la ito ya kay sugad la ito ya kadamo, ngan okay la ito or sakto la ito amo kay tutulo man la kami. Oo. Tutulo pero baga kami mga anay nga nakaon. So, ayan, gintatagan namon hin bahin or an amon linuto hi Lola kay since waray man hiya umaro biskan piso nga din amon pagluto, amo na la hiya as a return or in a return to her greatness! Greatness. Greatness. Balitaw, ang gitagan niya namon an amon luto. Oh, pahalibway gad man an iya sing pagiging buutan ngan han pagtugot han amon grupo nga magluto. Oo. Ngan kahuman namon panluto, dumaretso na kami ngadto han amon pwestuhan. Ngan syempre, naglapag la kami kay feel ko kami la ada nga tigkadi nga di gin-araw ni lapagan kanan corkage. Sakto ba na kinayakan? So anyway, ayan, medyo diri gud kita yana crowded nga diha Diago 6 han amon pagkadi. Kay mas mauraupay kay mas nangingibabaw ta kahusay. Mas damo it chances nga may makakaagom ha ak. Ngan, of course, pagkabiling namon hin pwestuhay, diretso na kami nangaon kay diri harumamay an amon hinukaran. Pagbinaktason hin kapapaso nga nagdiretso panluto. Ngan syempre deserve namon kumaon han amon mga linuto. Ngan syempre di kaupod, waray ka man tungod ha amon. Charis. Ngan after namon pangaon, syempre diri, syempre marisyohay. So kita niyo di Miss Watak, kita busog, pangan busog nga orang. kita nga mga lawas. Pa, salit ginaaragaw ini han mga antikon nga lalaki. Ngan ini nga niya nga part, pagkita la anay kamo kay marisyo nga niya nga amon video, nag-video kami han kada usa o kada tagsa amon. Ngan I'm sure wa kamo. Sige. Husay! Mga lang diri, estafa. Bagalan mo rin mag-eskapo. Anay, baka man ini naglalakat hin may mga haba sa hita. Paligid-ligid ko nalakat. Charot. Asya, husay, mga rela kadaot. Ngangaot. Inawat nga manok. Ngan of course, after namon pumikat, charot, after man namon magrisyo-risyohay, ngan libangan namon sarili, makainom-inomay, ngan nagkabubusog, kanan nga anggid la kan otro. Adi na nagpapahalibway na, ginpapaluob na namon an amon lawas nga pira ka adlaw, ginkamas-kamas. Charot! Siring pa man, we believe nga an amon lawas, diri dapat ginaabuso. Danay, ginpatagan ni pahalibway. Kaluyuhan mga pagkamas-kamas. Kamas-kamas. Nanyaya kamo ti mga diva. Aw. Adi, oho. Akon dida sangkay ito nga nakayalo. Di ko diya baga nalurot it iya ulo. I mean, iya ulo, diri niya ginlulublog. Kay mahatanggal ngani ito nga sapo. Mahikikit an ko dida kanan Aquino International Airport. Oo. Aran landingan dida ni Marcos. Charis.